Hello, ante, diin kaw run? Hambal mo bay, maadto ako didya. Sa diin? Ha? Pakitudo, be. Dya run ako gapasaka sa hagdan. Masaka ako, hulatun mo lang ko dyan ay. Dya run, ha, gasaka run gid ako sa hagdan. A few moments later. Ay, dya run ako hinablos. Kaina pa ka nahulat didya. Ay, pasensya ka gid ay. Idto pa ko galing sa dalum, ti nagsaka pa ko sa may hagdan. Mano ikaw da daw? Agi, musta lang man kanimo, eh, agi, kagwapa-gwapa kanimo run ba? Kagwapa, hambal mo kato, raway ako, tapos kadya, hambalun mo, gwapa ako? Eh, ti, sa may abroad ka bay galing, ti, basta sa abroad ra, nagagwapa tana ra mo. Sa abroad, buhay run ako nga nag-uli dya sa Pilipinas. Ay, gali ro ako kamaan mo. Ay, ikaw tana garing, wara timo adto dya sa balay. Wara ako kamaan. Hay kon kamaan ako ra, ti nga maagto ko dya. Ang problema garing kanimo, ante, gaadto lang timo dya sa may balay. Kon may kinahanglan kaw sanda ni nanay. Nami man timo, no? Ay, ti. Nami man nga ugali ra, eh, maadto lang timo kon may kinahanglan timo. Ti ra ka bay obra, ti kon may kinahanglan, ti amo lang ra pag-agto ko. Ti, iwanan mo bay, ra ka bay obra. Rason lang man da, kon ra ka obra. Amo bay ra kalabanan sa tawo kon may kinahanglan gani, mga rason na iba-iba. Ay, ano man eh. Ti lain lang gali akun, nga man nagadto timo kadya didya haw nga, ano inabot kanimo nga kadya lang timo nagadto dya? Mangamusta lang kanimo, eh, nabatian ko nga rugya ka gali mo, gali timo. Abo, kabuhay run sa akun dya. Buhay ka run gali. Eh, wara man takun gasagad kang ano mo. Daw imposible nga wara mo naman-an nga buhay run ako didya. Ay, mangayo ra takun ka pasalubong. Ay, amo gid a pasalubong, wara man ako ti dara, hay man-an man nimo kon kwarta, ubos bay ka padara anda nanay didya. Ay, gali ka ra. Ay, maan akun sweldo to sa may abroad, kulang pa sa anda didya. Amo ra dra agto ko dya mong mangayo kang pasalubong. Ate, wara gid ko nagkamali eh. Amo ra ang problema kanimo, ante, hay kon maadto lang timo didya. Kon may ano ikaw, wara man, may kinahanglan. Ay, maan naman kanimo run. Ti daw, amo man ra bay. Ti wara gani ti tiyempo. Amo lang ra ang tiyempo ko. Kon may kinahanglan ako, amo lang ra pag-agto ko dya. Ay, saka man bay. Makadumdum ka lang, mangamusta ka lang kon may kinahanglan. Ti akun lang man tana eh, maagto ko dya kon may tugro ka, kon may dyan, pasalamat man, kon wara, pasalamat man gihapon. Ang akun lang daad tana ra, bisan wara man ikaw ti kinahanglan, kon gusto mo malagaw, lagaw ikaw didya. Ay, amo lang da pirmi ang ginaano nanay sa imo, naindian ni nanay, ay kon mag-adto lang ikaw didya, kon may kinahanglan ka lang pirmi. Kon, for example, manghuram ikaw kudkudan dya, manghuram ikaw kang mga bugas. Kon ano pa dyan huramun mo, amo ra pag-adto mo didya. Tapos tong kudkudan namun, diin run to? Ang kudkudan? Ay, basi to sa may balay, nalipatan ko lang ibalik. Ay, Diyos ko. Buhay run bala ang ano mo? Lang, ay karon gani, eh. Lain na kang buhay run bala ang undas, pira run ka adlaw. Hambal ni nanay to, nanghuram ka kuno ko sa ana kudkudan, wara mo gibalik. Ay, maan lang gid ah. Ano ko ray, kasaka gid ako kag ang mga bata bay, daw wara lang sa kilag nanda nga ginasugo nga ibalik dayon. Ang sa akun lang, ante, ang mahambal ko lang kanimo, no? Ang kis-a man kita, indi man kita mang, ano bala, ginatawag ra nga indi kita mang-abuso. Ang di manghuram kita sa insakto, ibalik man natun. Tapos ang pira ka to, naghuram man ikaw kay nanay ka kwarta, wara man nimo to gibaydan, pero okay lang kay nanay, mayad gani si nanay buut. Ante, indi man ikaw mag-amo karay, sayod man mo nga gaadto lang ikaw didya kon may kinahanglan kaw, mangamusta lang ikaw kon may kinahanglan kaw. Baydan ko man ra kon makakwarta ako. Nadumdum ko man ra utang ko, pero ti sa kadya, wara pa ko ti i-release eh. Ay, wara bay ti kwarta. Ay, may kita man, garing kay husto lang sa pang-adlaw-adlaw namun nga kinahanglanun. Tapos sa pang-eskwela kang mga bata. Kag balon nanda adlaw-adlaw haw. Ang akun, ang rason lang tana imo ra. Indi ka magrason ka amo kara. Ang dapat ang tuod, ang insakto lang gid bala haw nga basta bisan wara ti kinahanglan, basta gapangamusta ka or ano dyan, ang akun lang tana daad kanimo, ante, indi run nimo pag-anadun amo ra nga batasan, daw nakalainan gid akun maglantaw kamo ra nga ugali. Indi kaw lang eh mag-ano, at least prangka ako kaysa naman marites ako sa iban. Pwede. Amo gani nga nag-agto ko dya eh. Okay lang man ko na. Ito, dali, dali lang gid, may gitawag. Hello, babe? Ha? Ay, dyan ko sa dalan man, sige, sige, ante, maano ro ko, manaog run ko, ay, ang akun nga, ano, nga jowa, dyan sa dalan, gaano, Ate, sige, mauli lamang man ako, eh. Ay, basta sa, sige, sige, babe, manaog lang ako, sige, bye-bye. Salamat gid eh.